Халӑх пуҫарулӑхӗпе Чӑваш Енре нумай проект пурнӑҫланать. Ял е хула халӑхӗ ҫине тӑнипе ҫул-йӗр, коммуналлӑ хуҫалӑх, культура объекчӗсене, кил-ҫурт таврашне хӑтлӑлатма май пур. Ӗҫсене пурнӑҫлама аукцион ирттернӗ май перекетленнӗ укҫана та халӑх пуҫарӑвӗсене пурнӑҫлама тӑккалаҫҫӗ. Ҫапла майпа кӑҫал тата 112 проект суйласа илнӗ. Халӗ вӗсен шучӗ 900 ҫитет. Малтанласа 737 проект суйласа илнӗ пулнӑ, халӗ тепӗр 112 хутшӑннӑ. Асӑннӑ программӑпа кӑҫал 302 вырӑнта ҫул-йӗре йӗркене кӗртӗҫ. 111 коммуналлӑ объект ҫӗнелӗ. 55 ача-пӑча лапамӗ хута кайӗ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама федераци хыснинчен 560 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 443 миллион ытла республика бюджетӗнчен пӑхса хунӑ. 78 миллион ытла проекта хутшӑнакан халӑх пуҫтарнӑ.